Begitu penting memondokkan anak di pondok-pondok NU. Pastikan anak kita semua, baik kita sebagai rakyat, warga, mungkin juga kita sebagai camat, pejabat, atau kita sebagai aparat, nyun sewu dan pastikan anak-anak kita kalau mondok di pondok-pondok NU. Jangan yang lain-lain. Gak bahaya dah. Hadirin rahimakumullah, begitu penting memondokkan anak di pondok-pondok NU. Pastikan anak kita semua, baik kita sebagai rakyat, warga, mungkin juga kita sebagai camat, pejabat, atau kita sebagai aparat, nyun sewu dan pastikan anak-anak kita kalau mondok di pondok-pondok NU. Jangan yang lain-lain. Gak bahaya dah. Mengapa harus di pondok-pondok NU? Kalau di luar sana ada sistem pendidikan umum yang campur-campur, guru muslim ada, guru non-muslim ada. Di pondok pesantren niki mulai guru, pengasuh, ustadz, ustadzah, sedoyo niki Islam. Mboten campur-campur. Kalau di luar sana ada sistem pendidikan, guru sing salat wonten, guru sing mboten salat nggih wonten. Teng pondok niki sedaya guru salat sedaya. Mboten enten guru pondok mboten salat. Lek mboten salat nggih didalaken teng pondok nggih. Nggih. Kalau di luar sana ada sistem pendidikan, guru Wahabi wonten, guru Ahlus Sunnah wonten, guru sing kunutan wonten, guru sing larang kunut wonten, guru sing tahlilan wonten, guru sing ngaromne tahlilan nggih wonten, campur-campur jenenge sekolah umum. Gurune werni-werni. Lah teng pondok NU niki sedaya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di luar sana guru-guru yang Ahlus Sunnah, NKRI harga mati, Pancasila yes, Pancasila jaya, NKRI harga mati. Tapi juga ada guru yang mengatakan TNI togut, Polri togut, Pancasila kafir, demokrasi musyrik. Ngoten niku wonten doktrin-doktrin teng rohis-rohis di sekolah umum. Sungguh lembaga pendidikan yang tidak aman buat anak kita karena koncone, pendoktrin, pendakwah, ustadze campur-campur. Menawi teng pondok pesantren, SMA teng pondok pesantren, SMK teng pondok pesantren, pesantren NU, pasti NKRI harga mati. Pasti Pancasila yes, pasti merah putih dalam dada. Mboten enten guru-guru pondok NU terus ngarani Pancasila kafir mboten. Sungguh di luar sana ada pendidikan yang tidak aman secara agama karena campur-campur, yang tidak aman secara akidah karena campur-campur, yang tidak aman secara ideologi doktrin kebangsaan karena campur-campur. Lah di pondok niki super aman, sedaya Islam, sedaya salat, sedaya wiritan, sedaya adab, sedaya Ahlus Sunnah wal Jamaah lan sedaya NKRI harga mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, kanca-kanca intel menawi purun melakukan pemetaan, mapping dan seterusnya. Siapapun yang terindikasi teroris pasti sanes alumni pondok NU. Pun niku 150% pasti wis. Lek mboten oleh 100% ya 150%. Pasti bukan pondok NU. Kalau di Solo bukan Solo yang Al-Muayyad. Pasti Solo sing sebelah. Duko Solo sing pundi nih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Harus di pondok NU karena satu aman. Nomor kalih para rawuh, harus di pondok NU di samping aman, insya Allah barokah. Bagaimana tidak barokah? Teng kampus niku setelah ikut mata kuliah tafsir, keluar dari kelas pulang boncengan kali pacare.
Tas melok kuliah tafsir ini lo maksiat. Boncengan dengan orang yang bukan istri, bukan apa gitu yang nikah. Lah niku barokah king pundi. Teng kampus para rawuh mata kuliah tasawuf, babul khauf war raja. Mantun ngeten medal nggih teng kafe pun. Barokah king pundi wong mboten dilampahi. Sungguh di luar sana ada pendidikan Islam, tapi bila amal, ada pendidikan amal, tapi maaf, ada pendidikan Islam, tapi mboten diamalaken teng mriku. Lek teng pondok, ngajine teng pondok, angsal ngilmu teng pondok, wiritan nggih teng pondok, rotipan nggih teng pondok, salat qobliyah ba'diyah nggih teng pondok, jamaah nggih teng pondok, digugah tangi bengi nggih teng pondok, poso Senin Kemis nggih teng pondok, tirakat ngerowot nggih teng pondok. Halo. Lan muga-muga oleh jodoh nggih teng pondok. Teng pondok pertama aman, yang kedua barokah. Kengen apa kok barokah? Ngilmu sak nglakonine pisan nggih teng pondok niku. Nah ngilmu sing barokah niku ngilmu sing sekaligus dilampahi. Dan sistem pendidikan yang nyata real, sistem pendidikan yang nyata real, ngaji angsal ngilmu dilampahi langsung, ngantos dadi istiqomah, ngantos dadi kebiasaan, dadi karakter, itu adanya hanya di pesantren Nahdlatul Ulama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di samping niku barokah mboten namung mboten namung keranten dilampahi teng pondok. Ilmu pondok niki barokah sebab kita yakini ilmu pondok niku zawi sanad. Guru-guru niki kiyaine nggadah sambungan ilmu, sanad ilmu, silsilah ilmu, sambung ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya pun, sedaya. Gus Muhaimin mesti ngilmune sambung kali Mbah Bisri, mboten enggak bisa tidak. Lah Mbah Bisri mbiyen alumni Mekah, mesti sambung kali Syekh Mahfud At-Turmusi, mesti. Mesti sambung kali Syekh Khotib As-Sambasi, mesti. Mesti sambung kali Syekh Nawawi Al-Banteni, mesti. Mesti sambung kalian Said Ahmad Zaini Dahlan, mesti sambung kali Syekh Abu Bakar Sato At-Timbyati, pengarang kitab I'anatul Talibin. Lah pengarang I'anatul Talibin niku nggak ada guru, sambung ngantos Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nggak ada guru, Imam Waqi'. Imam Waqi' nggak ada guru, Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nggak ada guru, Abdullah bin Mas'ud. Piyambake sahabat, nggak ada guru jenenge asmane Rasulullah. Ngono kuwi pondok. Pondok-pondok niki dijamin barokah sebab ngilmune sambung ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyun sewu dan nyun sewu. Sak gede-gedene lampu ngeten iki. Senajan 5.000 watt. Mboten jamin mriki kalau ngarani urip napa menyala napa murup. Sak ageng-agenge lampu ngene iki sedaya 1000 watt. Enggak jamin murup lek kabele pedhot. Nggih. Tapi kosok wangsule senajan namung 5 watt. Panggah murup pokok kabele sambung. Bocah pondok ini sak bodoh-bodoh cah pondok. Ngilmune namung titik. Wong selama mondok niku mijeti kiai ra patek ngaji. Ngumbah mobile kiai ra patek ngaji. Isah-isah bantu masak ra patek ngaji. Resik-resik teng dalem ra patek ngaji. 5 tahun 6 tahun angsal ngilmu namung titik. Ibarat lampu namung gangsal watt. Tapi titik kuwi panggah barokah. Neng kampung kangge manfaat, khutbah nggih saged, ngimami nggih prono, nalkin mayit nggih saged,
Bocah loro disuwuk ya waras. Ya ngilmu rapate akeh tapi panggah barokah. Wong ngilmu titik tapi keng pondok. Wote titik tapi kabele sambung. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Kula niki saksine nggih santri-santri sing nyupiri kula. Pun wong salwangsul berkali-kali, mboten sekali dua kali. Betapa barokahnya ilmu NU ini. Badhe sholawatan kali Habib Syekh tengene Pasuruan, teng Pondok Sidogiri. Dan deres pengurus kula jak ziarah teng makame Ki Hamid. Cekap ziarah terus kula jak ndonga tawasulan kanthi barokah Mbah Hashim, Mbah Wahab, Mbah Bisri, para muassis NU, ya Allah nyuwun udan jenengan mandekaken dadi terang. Medal king makam lho terang. Kula dereng dangu paling sak wulan. Ngaos tenggene mriki napa niki? Wonosobo. Alah sik tas mulai. Dan deres awan-awan. Nggih kula tawasul ya Allah kanthi barokah wasilah Mbah Hashim, Mbah Wahab, Mbah Bisri. Nyuwun udane jenengan damel terang nggih terang. Kaya ngono kuwi, sampean ora percaya sak karepmu tapi kula mbuktekne. Niku lho barokahe NU, panggah barokah. Cara lampu panggah murup senajan mung 5 watt wong kabele sambung. Monggo pastikan anak kula, anake panjenengan dan raketang sedina rong dina tau pondok kilat lah. Tapi dengan pondok sedina rong dina ilmu ini sampun sambung dan menjadi ahlu sunnah wal jamaah. Nomor 3, ngilmu pondok ngetini barokah keranten ngilmune dibarengi tata krama, ngilmune dibarengi adab. Mboten enten lare pondok ndemo kiai jenengan nate didemo Gus Yusuf, Gus makin nate didemo Gus Izzuddin. Mboten enten lare pondok demo, mboten enten lare pondok nentang kiai ini. Lamun lare pondok yang dipek mantu nggih purun. Mboten nate protes, manut ngoten mawon. Teng kampus niku dosen yang dulu ngajar tafsir sekarang dosen itu dilalah dadi rektor. Niku ya mentolo di demo ya mentolo. Kadang lek demo ya ngelok-ngelokne bareng. Dosen yang dulu ngajar hadis fikih sakniki dadi rektor nggih mentolo di demo. Lah manfaat barokah keng pundi? Wong boten gadah tata krama tengene tiyang sing mulang. Lah teng pondok niki insyaallah barokah sebab pados sing ilmu dibarengi tata krama. Andhap ason nyuwun sewu ngeten. Niki wadah badhe kula isi toya. Wadah niki syukur gelem andhap asor teng ngisor. Mendel melumah anteng manut diisi ini penak ora kutah-kutah dan terisi penuh. Gelem nengisor manut maksudnya manut tata krama ngoten, adab. Gelem andhap asor. Nah, menawi gelas niki kepengin diisi tapi ra gelem nengisor jalukane teng dhuwur. Mas, isinen aku mas, tapi aku nang dhuwur, lebih elek ngisi. Jaluk diisi ilmu teko gurune, tapi ra gelem nglendeh. Ra gelem nang ngisor. Mboten iso kelebon ilmu, mboten iso kelebon barokah. Teng pondok niki barokah gampil mlebet, keranten santri ini ibarat gelas purun trimo manggen ngandhap. Akhiripun lek ngiseni gampang wong teng ngandhap. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lajeng teng pondok niki insyaallah murid santri angsal barokah amargi napa? Amargi gurune ndongakne, murid ya ndongakne.
murid matekai gurune, guru pondok ini saben mantun salat. Wis niku enten teng pondok. Dongane ra kena ora mesti Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana wa tilmidatina wa ashabana wa konco-konco kabeh dan ramil polsek polres min ahlil ilmi wal khair. Kiai ini kuteng pundi-pundi bakda salat mesti ndongakne kabeh sak murid-muride didongakne. Lah muride yang matekai gurune akhirnya krono saling mendoakan barokah. Teng pondok wonten Mbah Yai Sedo, jangankan santri yang masih aktif, santri sing pun tamat tahun-tahunan niku harus menyempatkan diri rawuh hormat atas sedone gurune. Bahkan haul ben tahun alumni diundang haul nggih rawuh hormat wafate gurune. Ngoten niku hubungan manah rohani di pondok antara guru kalih murid nyambung terus, makanya murub, makanya menyala barokah. Lateng SMA negeri niku kadang enek guru sedo, jangankan yang sudah tamat alumni tahun-tahunan, siswa aktif lho ora takziah kadang. Sungguh membuktikan, menandakan mboten enten rabithah ruhiyah, mboten enten keterkaitan batin antara guru kalih murid di sistem pendidikan umum di luar pondok. Lek teng pondok niki adanya alumni tasik purun takziah, saben tahun diundang haul nggih purun. Niku membuktikan bahwa antara murid kalih guru tasik wonten ikatan batin yang niku mboten saged dipisah. Niku lho sing dadi sebabe neng pondok rame kur oleh ngilmu, ora mek kur oleh pinter, tapi angsal barokah. Lampune murub. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, itu yang kedua. Kenapa harus mondok di pondok NU? Satu, aman, ideologinya aman, akidahnya aman, amaliyahnya aman, NKRI-nya aman. Yang kedua barokah karena 4 faktor nih. Yang ketiga para rawuh, mondok teng pondok-pondok NU, insya Allah lare-lare niki dipadose jodoh nggih gampang. Lamun tamat terus sowan Gus Yusuf pengen nyambut damel nggih gampang. Sebab pondok mriki, pondok Ploso, pondok Lirboyo, pondok Mambaul Ma'arif, Denanyar, pondok Kulo, pondok Tebu Ireng, kiai-kiai ini konekan, kadang WA-an, kula kali Gus Yusuf kadang WA-an. Kok lamun enten santri sowan kiai niki kula sowan kali bapak emak, kula sampun tamat S1, umur kula sakniki sampun 23, sampun wancine kiai, tak delok kok pantes iki dadi mantune Gus Yusuf. Wong kula kanca kathah, iki kula share mawon. Napa para rawuh? Teng pondok ada jaringan, teng pondok ada silaturahim, teng pondok ada napa niku lek ngarane? Ada komunikasi antar satu kiai dengan yang lain. Nek anak niki kuliah mboten mondok blas, mboten kenal kalih kiai, sekedar badhe nglamar pendamelan repot. Badhe pados jodoh nggih repot. Mungkin oleh lari teng dalan pas sami-sami numpak mikrolet. Nah, kita nggak tahu, nggak bisa menseleksi. Lari niku sae napa mboten nggih mboten sumerep. Benten lek moro-moro ditimbali Gus Yusuf, Gus Mahin, kene tapek mantu tak olehne santriku. Mesti apik. Mboten mungkin kiai ngawur. Kiai juga njagi nomo, menjaga nama. Kiai punya reputasi. Enggak mungkin ngawur milihne jodoh karena dia juga menjaga nama harumnya. Lek kita sowan kiai ken madosaken jodoh kangge anak, mesti digolekne yang sekiranya juga
bisa menjaga kehormatan kiai niku. Napa malih Bapak Kapolres mengki suwan mriki, Gus, putra kula purantine madosaken Gus, mesti digolekne sing paling sae. Ora wani Gus Yusuf khianat kalian jenengan ini mboten wani. Nah, ngoten. Perlune mondok niki kita masuk dalam jaringan. Lek sampun mondok, lek sampun masuk dalam jaringan, wong jenenge masuk para rawuh. Nyun sewu, enggak ada produk olahan kerupuk dengan merek nopo. Niki dipasaraken gampang wong koncone kathah. Enggak ada model pendidikan nopo, punya keunggulan nopo. Dipromosikan gampang wong koncone kathah. Pengen nyalon RT, RW, gedene nggih calon gubernur. Gampang mawon wong enten pempan SK bareng. Nopo pempan SK? Wong koncone kathah. Tiyang pengen nyalon gubernur gek ra duwe jaringan. Ya jan repot tenan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Halo, halo. Halo, halo. Mondok nggih? Mondok, harus pondok. Nah, kula sak wanci-wanci pengen suwan mriki malih tabarukan ngaji ngeten iki. Tapi kula kepengin setahun lagi atau 2 tahun lagi sing diwisuda mboten sak menten ngeten iki. Nek saged nggih 2 kali lipat dari niki. Semakin besar kapasitas pesantren, semakin mampu menerima santri dalam jumlah besar, beserta fasilitas dan pelayanannya, termasuk pelayanan pendidikan, maka semakin banyak umat manusia yang terselamatkan dari terselamatkan dari kebobrokan moral, semakin banyak masyarakat umat yang terselamatkan dari ideologi radikalisme, semakin banyak umat yang terselamatkan dari narkoba, dari pergaulan bebas, sak pitunggalane. Semakin banyak pondok, semakin kapasitasnya bertambah, iso nrimo setahun 3.000, maka akan sekian banyak anak yang terselamatkan. Mila monggo maca Fatihah, muga-muga subhanul waton teng mriki niki mengki iso tumbas tanah malih 12 hektar. Napa nom? Damel gedheaken malih. Niku malih mengki lek dadi gubernur gampang tambah. Ala hadiniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Salajengipun para rawuh, pertama harus pesantren. Nomor kalih, mangke dalam hal apapun upayakan juga senantiasa terkait dengan pesantren. Besanan, monggo kita tiang pesantren iki besanan sami-sami keluarga pesantren. Lamun enten pilihan kepala desa, nggih monggo dipadosi calon sing niku sami-sami pesantren. NU Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun enten gawe pilihan DPR tingkat 2, tingkat 1, nomor DPR pusat, nggih tetep sing dipadosi sing sami-sami pesantren. Lamun kula tanda tangan derek-derek supaya fulan keterima seleksi TNI Polri, nek saged nggih kula mememo lare sing enten latar belakang pesantren. Lamun pilihan bupati, gubernur, presiden, wapres selagi ada dan semoga ada, niki sing dipadosi sami-sami pesantren. Menawi mboten pesantren, mengke nyuwun sewu tiyang abangan nemen ra patek ngerti salat kuwi piye, ora patek ngerti agama kuwi piye, ki arep mimpin sak kabupaten, ki arep mimpin sak wilayah, ki arep mimpin sak Indonesia, salat mau mboten ngerti,
gak bahaya ta? Gak bahaya ta? Bahaya. Bahaya. Kadang lek mboten pesantren enten sing sregep salat. Saking sregepe sampai bathuk ireng. Tapi juga kadang nguatiraken nyamari soal wawasan berbangsa bernegaranya. Jangan-jangan gek duwe menteri hormat merah putih kafir. Jangan-jangan duwe gubernur hormat merah putih musyrik. Pancasila kafir. Lejan bar lho. Napa bar nih? Amoh. Sungguh kadang kader-kader yang di luar pesantren, yang jauh dari pesantren, kadang nggak aman dari sisi keislamannya, kadang mungkin aman dari sisi Islamnya, tapi nggak aman dari sisi akidahnya, nggak aman dari sisi ideologi politiknya. Nek lari pesantren, kader pesantren, wis beres wis. Ngimami tahlil beres, sambutan manten beres, ngakati manten beres, khutbah nikah nggih beres, khutbah Jum'ah nggih beres, lamun upacara bupati mimpin upacara, renek sing mimpin donga, wong bupatine wong pondokan donga nggih beres, dan ramil dan dem mimpin upacara pas renek sing mimpin donga, lah ndandi me wong pesantren donga dhewe ya iso beres. Nek alumni pesantren beres agamane dan pasti setia pada bangsanya. Hubbul watan minal iman. Ora nyamari, ora bahayani dari sisi Islam, lan ora nyamari, ora bahayani dari sisi kedaulatan negara. Niku kula mireng-mireng, tapi dereng kula buktekaken, dereng kula cek. Mireng-mireng tirose tiang Jawi Tengah kepengin Gus Yusuf dados gubernur. Niku temenan para wong Jawa Tengah iki. Gak enek sing jawab iki. Iki alumni seneng para lek Gus Yusuf dadi gubernur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Milih sing liya lho ya durung karuan. Durung karuan dari sisi salate, durung karuan dari sisi akhlake, durung karuan dari sisi wawasan kebangsaannya, durung karuan dari sisi pendanaannya, durung karuan dari sisi pintere, durung karuan dari sisi nasape, durung karuan dari sisi gantenge. Lah Gus Yusuf duwe kabeh. Masuk sampean lek ra gelem duwe gubernur Gus Yusuf, tak boyong teng Jawa Timur nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Napa ngeteni kampanye mboten. Wong Gus Yusuf dereng nyalon. Kampanye ini lek enten calon resmi disahkan sebagai calon. Terus kula pas ngaji teng Jawa Tengah ngomong, saudara-saudara jangan lupa warga NU milih kader NU. Jangan lupa dari sekian banyak calon sing iso ngaji kitab kuning Gus Yusuf. Dari sekian banyak calon yang nyata-nyata pun nasab sampai dhuwur, nggak ada nasab sampai Mbah Mat Watu Congol barang, nggih Gus Yusuf. Dari sekian banyak calon yang nyoto-nyoto pinter, ganteng, sugih, nggih Gus Yusuf. Yang jelas kader NU Gus Yusuf. Maka jangan lupa tahun depan bulan ini tanggal sekian pastikan Anda harus milih Gus Yusuf. Ngeten iki jenenge kampanye. Kula sebagai ketua NU mboten oleh ngomong ngeten niku.
Niku contoh kalimat sing ra oleh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dari sekian banyak calon wapres yang ada, kita warga NU, calon wapres yang nyata-nyata kader NU Gus Muhaimin. Calon wapres yang punya nasab ke NU-an cicitnya Mbah Bisri Gus Muhaimin. Calon wapres yang kenyang pengalaman dibanting-banting, dingkuk-ngkuk, ditempa, ditutuk-tutuk, dan tetap eksis, terbukti tahan bantingan, nggih Gus Muhaimin. Dilok-lokne difitnah panggah menter, nggih Gus Muhaimin. Maka bagi warga NU, nggak ada pilihan lain kecuali harus mengusung Gus Muhaimin. Imma dadi pres atau cawapres. Ngoten niku ora oleh kula ketua PW ngomong niki ora oleh. Ngoten. Maka niku kula mboten oleh ngomong ngoten niku mboten oleh. Allahumma shalli ala sayyidina. Ngeten jeneng kampanye niku ngoten niku. Lamun ngeten iki dudu kampanye. Nyun sewu. Wahai semut-semut, wahai malaikat, wahai jin-jin muslim, wahai ikan-ikan di laut, di kolam, sekiranya tahun depan saat ada pemilu, Anda diberi hak pilih, pastikan untuk Jawa Tengah Gus Yusuf, untuk cawapresnya Gus Muhaimin. Ngoten niku mboten napa-napa. Sebab sing kula ajak milih semut-semut, jin-jin muslim. Lah menurut kriteria undang-undang pemilu, yang namanya kampanye enggak boleh dikampanyekan di masjid, di mana-mana. Niku ngajak kepada orang yang punya hak pilih, mempengaruhi orang yang punya hak pilih di wilayahnya untuk memilih calon padahal durung wayahe kampanye atau diucapkan oleh PNS. Niku mboten oleh. Dene sing dijak niku semut-semut, iwak-iwak, nggih mboten melanggar wong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, kadang tiang niki lucu ora. Lucune niki teng NU seneng, teng tahlilan seneng, teng manakipan seneng, tabarukan teng makame para masyayikh seneng, tapi pas pilihan nyoblos sing Wahabi ini kan ya kemeng teng ngono. Iki jane iki piye to nalare? Nalare niki piye? Hanya sing asli kader NU beken wonten, tapi justru milih semacam naturalisasi lah. Yang kadar ke-NU-nya tasik fihi istifham, masih dipertanyakan, masih maskuk fi, masih mukhtalaf fi. Nah yang kayak begini kita sementara yang asli kader beken malah nyuwun sewu dibuang. Wonten kaidah dalam usul niku, la yajuzu tarkul muhaqqaq li ajlil mauhum. Barang sing wis nyoto ke NU-nya itu enggak boleh ditinggal lantas justru nyari yang lain yang masih belum jelas. Ini mboten angsal. Jenengan Mbak, Mas, terus duwe calon pasti minggu ngarep nikah pasti. Sampun daftar ke KUA diterima minggu ngarep nikah pasti. Moro-moro diparani konco sampean, Mbak gagal noai. Apa calonmu ra patek ganteng.
tak golekne calon maneh sing luwih ganteng. Lah wong enek ora kira ya mbok menawa. Engko lek kadung iki tak batalne sing luwih ganteng iki gelem ora karo aku, ya mbok menawa. Nah kira-kira sing luwih ganteng karo aku cocok apa ora? Ya mbok menawa. Wong kepencut karo calon sing luwih top, tapi belum jelas mek kur mbok menawa. Ngono tok moro-moro calon yang sudah nyata minggu ngarep kantun nikah, moro-moro dibatalne. Arep-arep calon sing belum jelas, nggih bodoh ngeten. Nyoto-nyoto Gus Yusuf kader NU, nyoto-nyoto Gus Muhaimin kader NU, pas enten pilihan RT, dadak kiai ini teng RT niku milih niki mawon. Mboten milih sing nyoto-nyoto kader NU. Niki kadang wong warga NU di bawah bertanya-tanya, jane ana opo to kuwi? Jane ana opo to kuwi? Hadirin hamakumullah, nyuwun sewu. Sekali lagi kampanye dereng oleh. Dan kula nggih mboten kampanye. Kula mboten kira ngongkon sampean coblosen Gus Yusuf, mboten kira takon. Dene sing wau niku contoh kalimat sing ra oleh diucapne lan yo ora tak ucapne. Wonten khittah Nahdlatul Ulama niki intinipun memberi kebebasan kepada warga NU untuk memilih saluran politik yang menurut dia manfaat. Tapi masih ada tambahan kalimat dengan kewajiban dari para kiai, para masyayikh untuk membimbing, memberi pengarahan kepada warga NU kepada pilihan politik yang paling pas, yang paling maslahat untuk Islam, untuk ahlu sunnah wal jamaah, untuk Indonesia. Yang namanya khitoh itu bukan bebas, sebebas-bebas. Hei warga NU, sakarmu milih sing PKI oleh, milih sing Wahabi oleh, milih sing rasolat oleh, milih sing Kristen oleh, orang ngono kuwi. Khitoh mboten ngoten niku. Khitoh niku warga NU boleh memilih mriko-mriko, tapi kiai diwajibkan memberi pengarahan. Iki lho yang paling maslahat untuk Nahdlatul Ulama. Dan saya kira kalau ada kiai Jawa Tengah atau kiai mana-mana berkeyakinan kader NU asli lebih maslahat untuk NU, saya kira ini logika yang logis. Kalau ada orang berpendapat mengarahkan kepada jamaahnya, iki lo kader NU, zuriyah pendiri NU, yang ini insya Allah lebih maslahat untuk NU, ngerti jeroane NU, ngoten niku tidak dalam rangka keluar dari khitoh, itu dalam rangka melakukan kewajiban kiai, wajib memberi pengarahan kepada pilihan yang paling baik, yang paling maslahat untuk Nahdlatul Ulama. Penutup hadirin rahimakumullah tentang NKRI. Butuh waktu 3-5 menit. Niki dan kedah paham, siapapun kedah paham. Tahun 1923-24 teng Arab teng Hijaz niki wonten terjadi pemberontakan oleh kaum Wahabi karena disokong Inggris dan Prancis. Wahabi menang, Raja Syarif Hussein kalah. Sejak itulah Arab diperintah, dikuasai, dikendalikan oleh kaum Wahabi. Sing tak cerita niki isine kitab An-Nusus Al-Islamiyah mulai halaman 12 ngantos 14. Yang menulis di kitab An-Nusus niku Kiai Muhammad Fakih Mas Kumambang, Rois awal saat Rois akbarnya Mbah Hasyim Asy'ari. Ditulis ditakrid juga oleh Mbah Maimun Zubair. Ditulis ditakrid juga oleh Mbah Abdul Aziz Masuri. Nah, isinya ngeten. Setelah Wahabi berkuasa di Arab, satu,
Mereka banyak melakukan pembunuhan terhadap para ulama dan para hafidz Quran. Setelah para ulama itu banyak dibunuh, maka kitab yang dimiliki ulama itu di lemari-lemari mereka rampas. Ribuan kitab Bukhari, ribuan kitab Muslim, ribuan kitab tafsir usul fikih mereka rampas dan mereka musnahkan. Ulama yang hidup dibunuh, kitabnya dimusnahkan. Ulama yang sudah mati, syuhada, aulia, sahabat, makamnya didoser, digusur rata dengan tanah. Niku kelakuane Wahabi ngoten. Setelah ribuan kitab mereka musnahkan, mereka mencetak kembali Sahih Bukhari, mereka mencetak kembali tafsir Sawi, mereka mencetak kembali tafsir Ibnu Katsir dan yang lain-lain, tapi 1-2 kalimatnya dirubah. Dan tengah HP ini ku saged dicek mungkin. Dengan buka Google, terus nulis Arab, nulis ngeten Tahriful Wahabiyah lil Kutub. Pemalsuan kitab-kitab oleh kaum Wahabi. Nah, mereka mungkin contohnya kuatah. Kitab-kitab yang dipalsukan oleh Wahabi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Wahabi bisa melakukan perusakan di Arab. Wahabi bisa memusnahkan kitab-kitab di Arab. Wahabi bisa menggusur makam wali ulama di Arab. Tapi ulama yang ada di Nusantara diselamatkan Allah. Enggak ada makam wali Songo yang digusur Wahabi. Ulama di Nusantara selamat. Enggak ada ulama di Nusantara yang dibunuh Wahabi. Kitab-kitab di Nusantara selamat. Kitab dengan Mbah Mangli, Mbah Hasan Mangli. Kitab dengan Mbah Dalhar. Kitab dengan Mbah Khudori Mriki, kitab dengan Kerapia, kitab dengan Sarang, kitab dengan Mbah Abdul Salam, kitab dengan Mbah Mutamakin, kitab dengan Mbah Sanawi Kudus, dan yang lain-lain. Niku lek kitab Bukhari dan niku kitab Bukhari sing asli. Nek niku kitab tafsir, yo kitab tafsir yang asli. Kenapa? Karena Wahabi enggak menjangkau kitab-kitab yang ada di Indonesia. Nah, poin pertama, Indonesia wajib dijaga sampai titik darah penghabisan, karena Indonesia inilah tempat Allah menyelamatkan makam para ulama yang di Arab sampun digusur. Indonesia inilah tempat Allah menyelamatkan kitab Bukhari Muslim, tafsir yang di Arab sudah dimusnahkan. Indonesia itu tempat Allah menyelamatkan amal-amal sunnah berdasar hadis Bukhari Muslim yang di Arab amal-amal sunnah itu sudah hilang. Memperingati kemenangan pahlawan dan syuhada itu dilakukan Nabi setiap tahun sekali. Ziarah ke Taman Makam Pahlawan Syuhada Perang Uhud. Dasarnya di kitab Syarhus Sudur halaman 92. Di Arab yang namanya ziarah ke Taman Makam Pahlawan sudah tidak ada. TNI Polri usum ziarah setahun pisan. Itu ya hanya di Indonesia. Yang namanya wirid dan ba'da sholat, hadisnya Bukhari. Kunut subuh, hadisnya Bukhari. Bersalaman ba'da sholat, hadisnya Bukhari. Fatihah pakai basmalah, hadisnya Bukhari. Niku teng Arab sampun ilang. Wong kitabe dulu dimusnahkan. Amal-amal sunnah dengan hadis sahih masih lestari terjaga di Indonesia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Haul, hadisnya Bukhari. Ziarah kubur, hadisnya Bukhari. Salaman cium tangan, hadisnya Bukhari.
Di Arab wis gak usum. Usume nggih teng Indonesia. Lah, Indonesia harus dijaga. Dan menjaga Indonesia kalau mati, mati syahid. Mengapa Indonesia wajib dijaga? Di Indonesia inilah tempat Allah selamatkan ulama yang dulu di Arab dibunuh. Di Indonesia ini tempat Allah selamatkan makam para ulama yang di Arab digusur. Di Indonesia itu loh tempat Allah selamatkan kitab-kitab asli yang di Arab dulu dimusnahkan. Di Indonesia itu tempat Allah menyelamatkan amal-amal sunnah berdasar hadis Bukhari Muslim yang di Arab sudah ditinggalkan. Sungguh bagi santri, kalau bela Islam wajib, maka bagi santri bela NKRI hukumnya juga wajib. Mengapa wajib bela NKRI? Yaitu tadi, karena di RI ini Allah menyelamatkan Islam. Kalau sampai RI bubar, enggak kita jaga, dan khawatir nanti RI jadi kayak Timur Tengah, ada pemusnahan kitab, ada penggusuran makam, ada pembunuhan kepada para ulama. NKRI, Pancasila, siapa kita? NU, santri api. Niki para rawuh sing saged kula aturaken, di kesimpulane monggo dukung pondok, anak kita dipondokaken. Bagi yang agnia, lamun gadah yotro berlebih, monggo titipaken teng Gus Yusuf untuk pembebasan tanah. Dan itu penting, semakin besar kapasitas pondok menerima santri, maka semakin banyak umat yang selamatkan dari radikalisme, dari wahabi, dari ateis, dari bobroknya moral, bobroknya akhlak. Insya Allah terselamatkan di pondok Subhanul Waton. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah.